Озодо Кудай јер-телекейди јайаган. Оноҥ кижиниҥ кинчеги учун јерге чайык ийип, јердиҥ ӱстинде ончо тынар-тудуны јоголтып салган. Оныҥ кийнинде јердиҥ ӱстинде улус ойто кӧптӧп, таркай берген. Је олор катап ла Кудай керегинде ундып баштаган. Улус Кудайдаҥ болуш сурап, ого иженердиҥ ордына чалулар эдип, тӧгӱн кудайларга мӧргӱп турган. Јер-телекейде ончо улус Ол кандый Кудай болгонын билип, Ого акту јӱректериле бажырзын деп, Јайаачы кӱӱнзеген. Кудай улу керек эдерге шӱӱп, Авраам деп кижини талдап алган. Авраам учурлу кижи болор. Нениҥ учун дезе, Кудай Авраамла оныҥ калдыктары ажыра јер-телекейди алкап саларга турган. Је баштап ла Кудай оны талдап алган тушта Авраам чын Кудайды билбеген болгон. Оны ада-ӧбӧкӧзи чалуларга бажырып, олорго иженерге ӱреткен. Авраамга 75 јаш толордо, оныҥ адазы Терах божоп калган. О, Авраам, сениҥ адаҥ бисти таштап јӱре берди. Эмди бис экӱ теҥ экӱ артып калдыс. Је эҥ коомойы ол бисте бала-барка јогы. Сарра, јылдаҥ јылга бис ада-ӧбӧкӧлӧристиҥ кудайларына не керектӱ јайнулу баштанып јадыс? Кижи чыдажып болбос уйат. Бис экӱ ӧлӱп калзас, сениҥ уугыҥды улалтар бир де бала артпас. Авраам! Авраам! О! Бу кем? Авраам! Мен Ӧрӧги турган Кудай, теҥери ле јердиҥ Јайаачызы. Сен бу јаткан орооныҥды, ондо јаткандарды, адаҥныҥ билезин артыргызып, Мен кӧргӱскен ороонго барзын деп кӱӱнзейдим. Ороонымды ла адамныҥ албатызын артырып, је нениҥ учун? Сен аҥылу билениҥ адазы болорыҥ. Мен сениҥ ады-јолыҥды јарлу эдип саларым. Авраам, Мен сенеҥ улу эл-јон таркадарым. Сен ажыра јердиҥ ӱстинде ончо калыктарды Мен алкап саларга јадым. Јердиҥ ӱстинде ончо калыктарды. О, мыны меге оҥдоорго кӱч, Ӧрӧги турган Кудай. Сен оны эдериҥди мен канайып оҥдоорым? Мен сениҥле ӧскӧ улустыҥ мӱргӱп турган чалуларына тӱҥей эмезим. Мен Ӧрӧги турган Кудай. Бу јерди артыргызып, Мен кӧргӱскен јерге бар. Кайракан, Сен менеҥ нениҥ учун онойдо сурап турганыҥды оҥдобой јадым. Је Сен меге јолды кӧргӱзип берзеҥ, мен Сениҥ кийнинеҥ барарга белен. Авраам ла Сарра ада-ӧбӧкӧзиниҥ јерин артыргызып, јӱре бердилер. Олор ончо ар-јӧӧжӧзин, мал-ажын, јалчыларын бойлорыло кожо алган. Авраам, бис кайда барып јатканыс? Ондо канча кире болорысты меге айтсаҥ? Мен билбезим, Сарра. Ӧрӧги турган Кудай меге ада-ӧбӧкӧҥниҥ јерин артыргызып бар деп айткан. Ол бисти тыҥ алкап саларга турганын билерим. Алкыжын берер дейдиҥ бе? Ол берерге турган алкыштыҥ нези јакшы? Бисте тӱҥей ле бала бар эмес. Сарра, Кудай менеҥ улу эл таркадарым деп сӧзин берген. Ол бис ажыра бӱткӱл јер-телекейди алкаарым деп меге айткан. Кандый саҥ-башка чертеништер! Сарра, оноҥ ары канай јартаарын мен билбезим. Је бу Кудай кандый да аҥылу ла чындык, Ого бӱдерге јараар деп мен сезип турум. Кайракан, бистиҥ јол-јорыгыс узакка чӧйиле берди. Сен санансаҥ, эмди биске база канча кере барар керек? Авраам, айландыра не-немени сен кӧрӱп туруҥ ба? Сени мен бу јерди кӧрӱп алзын деп кӱӱнзейдим. Ол сӱреен јакшы деп мен кӧрӧдим. Авраам, мен сеге берип јаткан јер бу. Чын эмеш пе? Сен бу бастыра айландыра јер керегинде айдадыҥ ба? Эйе, Авраам, ол турган јериҥнеҥ тӱндӱк јаар, тӱштӱк јаар, кӱнчыгыш ла кӱнбадыш јаар кӧр. Кӧрӱп турган бу ончо јерлерди мен сеге ле сениҥ каалдыгыҥа јажын-чакка бередим. Јажын-чакка бу ончо јерди. Сарра! Сарра! Бис једип келдис. Авраам, сен нени айдадыҥ? Сарра, бис јериске једип келдис. Кудай јаҥы ла мениле куучындашты. Бу ончо јерди Ол биске ле бистиҥ каалдыгыска берерим деп айткан. Кандый јакшы, чын ба? Эйе, ол байлаҥныҥ улу черти. Мен бу эки колымла бистиҥ балабысты туткан болзом, мен бу да немеге бӱдер эдим. Сарра, биске Ӧрӧги турган Кудай сӧзин берген. Ого ло бӱдӱмјилек. Ончо немени Кудай кӧрзин. Ӧрӧги турган Кайракан, Сен мени бу јерге келзин деп кычырган Кудай. Мени талдап алганыҥ, алкыжыҥ учун Сеге быйан. Бис Сеге бажырадыс, Буурзак Кудай. Бӱгӱн бу тайылганы бис Сеге экеледис. Авраам Кудай берген јерле јорыктап јӱрген. Кудайдыҥ кажы ла айткан сӧзине ол бӱткен. Је ондо ло ӱйи Саррада эмдиге јетире бала јок болгон. Авраам, Авраам! Кайракан, бу Сен бе? Авраам, коркыба. Мен сенле кожо. Мен сени корып аларым. Сеге сӱреен јаан сый болор. Кудай, Сен меге ондый кӧп неме берерим деп айткаҥ. Је тӱҥей ле, ончо неме канай бӱдер, качан менде эмдиге јетире бир де уул јок? Мен ӧлзӧм, бастыра јӧӧжӧм јалчыма артып калар. Авраам, Мен сеге уул берерим, акту бойыҥныҥ ӧзӧгиҥнеҥ чыккан. Кайракан, бу бастыра болор деп канай бӱдейин? Авраам, јылдыстарга кӧр. Сен олорды толоп болорыҥ ба? Сениҥ калдыгыҥ вот ончо кире болор. Охо, јылдыстар тоолойтон болзо, ол туку јаркындузынаҥ баштаар керек. Бир, эки, ӱч, тӧрт. Саксаҥ да, мен онызын тоологон эмес бе эдим? Ортодоҥ тоолоп баштайтан эмтир. Бир, эки, ӱч, тӧрт. Авраам Кудайга бӱткен. Кудай Авраамныҥ бӱдӱмјизин јараткан. Авраам бӱдӱмјизи ажыра Кудайла нӧкӧрлежип алган. Авраам! Авраам! Бу сен не эмдиге тышкары? О, Сарра! Кудай мениле куучындашты. Ол менде кӧп-кӧп калдыктар болор деген. Менде ӧзӧгимнеҥ чыккан уул бала болор деп айткан. Авраам, мен тӱниле ол немени санандым. Сен билериҥ, мениҥ јажым јаанап калды, бала чыгарып болбозым. Је мен ӧскӧ эп арга сананып таптым. Сен ӧскӧ кижинеҥ балалу болор аргалу. Је, Сарра, бу сен нени айдадыҥ? Авраам, Бала чыгарып болбос кӧп улус оны эбеткен. Сен мениҥ јалчым Агарьды Египет уктуста алып, оныла кожо бала табар аргаҥ бар. Ол чыккан бала сениҥ ӧзӧгиҥнеҥ болор. Је ол онойдо ок мениҥ де балам болор. Бу акту бойыстыҥ билибисти тӧзӧӧр арга. Авраам ӱйиниҥ айтканын јазап сананды. Ол Сараныҥ јалчызын Агарьды бойыныҥ ӱйи эдип алды. Агарь, миндий кужуурга бир эмеш суу меге экелзеҥ? Бала сакып турганы ол мен. Ичимде Авраамныҥ балазыла мен сӱреен ајарыҥкай болор учурлу. Кӧрзӧҥ оны, кандый кату быйаны јок јалчы болуп калган. Мен болбон болзом, сенде бала да болбос эди. Барып, меге суу экел дедим, эмди ле. Барбазым. Сууга бойоор не барып келбей турар? Ого бала чыгарып албайтан болзоор, курсакты да азып ийер болбойор. Кандый сен улуркак. Је карууны кем берерин, кем јалчы болгонын мен сеге кӧргӱзерим. Сара ла Агарь ортодо оҥдошпостор кӱннеҥ кӱнге кӧптӧй берген. Учы-учында Агарь Саранаҥ кача берген. Агарь, Сараныҥ јалчызы, сен кайдаҥ келгеҥ, кайдаар барып јадыҥ? Мен Сара апагайдаҥ качып барадым. Коркыба, Агарь. Сара абакайга кайра јан, сӧзин угуп тур. Сен уулду болорыҥ. Адын Измаил, Кудай угат деп адаарыҥ. Мен сениҥ кыйналып, шыралап јӱргениҥди уктым. О, Кайракан, сен мени кӧрӱп турган Кудай. Меге не керек болгонын сен мында кӧргӧҥ, бойыҥды кӧрӧр арга бердиҥ. Агарь Авраамныҥ јаткан јерине кайра келип, бир канча ӧйдиҥ бажында уул бала чыгарды. Авраам оны Измаил деп адап, уулын сӱреен тыҥ сӱӱген. Эне! Эне, бис јан келдис! Сӱреен јакшы, уулчагым. Измаил тыҥ аҥчы болуп барады. Нени айылына экелгенин кӧрзӧҥ. Быйан, уулым, эмди ле мынаҥ эҥирге курсак кайнадарым. Кайракан, бу јерге келгенимдеҥ бери канча јылдар ӧдӱп калды. Бу ла тагылда баштапкы катап сеге бажырганым санаама кирет. Авраам, мен кӱчтӱнеҥ кӱчтӱ Кудай. Сен мениҥ алдымда акту јӱрӱмле јӱрзин деп кӱӱнзейдим. Эйе, Кудай, мен јӱрерим. Эмди Сара аайынча, ол уулду болор. Сара? Уулду? Эйе, ол кӧп калыктардыҥ энези болор. Кайракан, Кайракан, сен Сара керегинде айдадыҥ ба? 90 јашту ӱй кижи эмди уул бала чыгарар деп айдып турунъ. Эйе, ол чыгарар. Мен уулчакты толо алкап саларым. Је, Кайракан, мениҥ уулым Измаил не? Сен оны ла алкап салзаҥ? Авраам, сениҥ ӱйиҥ Сара сеге уул бала чыгарып берер. Оны Исаак деп адаарыҥ. Мен оныла кожо керээс тургузарым. Оныҥ калдыктарына ол керээс ӱргӱлјиге болор. Анайда ок Измаил аайынча. Мен сениҥ јӱрегиҥди тыҥдадым. Мен оны алкап саларым. Оныҥ калдыктары улу калыктар болор. Је мениҥ керээзим Сара бир јылдаҥ таап беретен уулла, Исаакла болор. Уулчак бу, слерде уул чыкты, бийин, бу уул. Авраам, је кӧрзӧҥ дӧ, бистиҥ уулчак кандый јакшынак. Кудай меге каткы сыйлады. Мыны уккан кижи мениле кожо каткырар. Исаак, сен кайкал. Кудайдыҥ эдип болбос немези јок деп, мен эмди билерим. Кичинек Исаак јаанап ӧскӧн, энезиниҥ эмчегинеҥ айрыыр ӧй једип келди. Оны темдектеерге Авраам јаан байрам ӧткӱрди. Бу кӱн меге јаан сӱӱнчи экелди. Нениҥ учун дезе, мениҥ Исаак уулчагым јет деген јакшынак уул болуп калды. Мени тыҥ алкап, эки уул бергенине мен Кудайыма алкыш-быйанымды айдадым. Авраам, сениҥ Измаил уулыҥ мениҥ баламды канайып турганын кӧрбӧй туруҥ ба? Сарра, санааркаба. Олор ойноп јат не. Је кайдак? Бу јалчы Агардыҥ уулы бистиҥ улусла кожо энчи ӱлежерин јаратпай турум. Авраам, сен олорды чыгара сӱрӱп ий. Сарра, олорды сӱрер бе? Ол мениҥ уулым. О, Кайракан, мен канайдайын? Бойымныҥ уулымды, Измаилды, канайып мен јӱргӱзетем? Авраам, сен бойыҥныҥ уулыҥ ла энезине санааркаба. Сен Саррала айтканынча эт, мен олорды кичеерим. Измаилди мен алкап саларым, мен оныҥ калдыктарын уулу албаты эдип саларым. Је сениле кожо тургускан јӧптӧжӱни Исаак уулыҥ ажыра бӱдӱрерим. Кайракан, онойып сен айткан учун мен оны бӱдӱрерим. Сениҥ сурап турганыҥды меге бӱдӱрерге ачу да болзо, је мен ончозын сеге бӱдӱмјилейдим. Авраам Агарь ла Измаил уулын туура ийип ийди. Олор ээн чӧл јаар јӱре бердилер. Кудай олорго айткан сӧзин бӱдӱрди. Исаак аайынча Кудайда ӧскӧ санаа болгон. Је бир канча ӧйдиҥ бажында Кудай бир керек эдер деп, Авраам сакыбаган-да. Ада, сен нени эдип јадыҥ? Агаш отургызып јадым. Оны кӧрӱп, Кудай меге нени эткенин, келер ӧйгӧ оныҥ берген чертин ончозын эзедип ийерим. О, јакшы, мен сеге болужайын ба? Је болушкайыҥ, бу јыраакыны кӧдӱрип, бир кӱчник суурып ийериҥ бе? Кӧдӱрбей а? Эне, Је болот. Кудайдыҥ эткен биске керектерин эзедип јӱрерге агаш отургыстыс. А јарыҥкай бол, уур болгодый. Эне, кӧрзӧҥ, мен јаанап калгам. Исаак, сен Кудайдыҥ меге берген эҥ јаан сыйы. Эмди сен айлга курсак азатан суу апарып саларыҥ ба? Је, апарбай а? Авраам, Авраам! Мен мында, Кайракан. Исаакты, тыҥ сӱӱп турган јаҥыс уулыҥды алып, Мория јеринде мен кӧргӱскен кырга чык. Уулыҥды меге тайылга эдип бер. Кайракан, ол мениҥ уулым. Ол ажыра сен айткан сӧзиҥди бӱдӱрер болдыҥ не? Эйе, Авраам. Је мен сениҥ Кудайыҥ. Эртенгизинде Авраам эртен таҥла турган. Ол тайылга тайатан ончо керектӱ немени белетеп алды. Бойыныҥ эки јалчызы ла Исаак уулыла Кудай кӧргӱскен јерге бардылар. Олор ӱч кӱн барып, учында ыраакта турган Мория кырды кӧрӱп ийдилер. Слер экӱ мында артар. Исаак ла мен бу кырга чыгарыс. Бис Кудайга бажырып, Оноҥ ойто кайра келерис. Ада! Эйе, уулым. Мен кайкап турум. Бис одыратын одынды ла ӱзӱ косторды экелгенис. Тайылга берер кураҥ кайда? Исаак, мениҥ кару уулым, тайылгага алатын куранды Кудай бойы билер. Исаак! Ада! Кудай меге тайылга эдип сени экелзин деген. Авраам, Авраам! Кайракан. Токто! Уулчагыҥа каршу јетирбе. Сен мени акту јӱрегиҥнеҥ сӱӱп турганыҥды эмди мен билерим. Мен сеге берген јаҥыс уулыҥды да меге берерге карамдабадыҥ. О, Кайракан, биске беретен куранды сен бойыҥ билериҥ. Быйан, Кайракан, уулым учун сеге быйанымды айдадым. Сен, Кайракан, сок јаҥыс чындык Кудай, јеткил-бӱткӱл берген Кудай. Сен биске не керектӱзин билер Кудай. Ада, мен сени сӱӱп јадым. Мен де сени сӱӱп јадым, балам. Авраам, бу ченелтеде сен мени недеҥ де тыҥ сӱӱп турганыҥды кӧргӱстиҥ. Оныҥ учун мен сени арбынду алкаарым деп, бойымныҥ адымла чертендим. Сен теҥериде јылдыстардый кӧп калдыктарлу болорыҥ. Сен мениҥ сӧзиме баккан учун калдыктарыҥнаҥ бӱткен ончо калыктарды да алкаарым. Олор мени Кудай деп билип алар.